יונגער בחור'ל, בחור'ל, א יונגל געווען פון 8 יאר, און געלערנט אין חדר, נאך געווען א אלטער ספרדי, ער פלעגט קויפן ביי אים, ער פלעגט פארקויפן candies, צוקערלעך, פארשידענע זאכן. אזוי ווי כ'בין געווען כמעט א בן יחיד, ווייל צווישן מיר און מיין ברודער איז געווען 4 יאר אלט, 4, 4.5 יאר. און די מאמע האט מיר זייער פארצערטלט, קיינמאל נישט געפעלט. פלעגט שטענדיג קויפן גוטע זאכן ביי דעם אלטע ספרדי, געווען עטליכע 90 יאר. און ויהי היום, ער איז געשטארבן. א יונגל, 8 יאר, נישט קיין, אפילו נישט געווען קיין 8 יאר. נעבעך נישט געהאט, אפשר צוויי דריי מענטשן האבן געטראגן די לוויה. נאר איך אלס יונגל, איך מוז זען וואס טוט מען מיט דעם מענטש. און איך בין נאכגעגאנגען די לוויה, אפאר מענטשן אינגאנצן האבן מלווה געווען. און ס'איז נישט ווי היינט אז ס'איז דא א טראקטאר וואס מ'מאכט שוין, גרייט שוין צו דעם גריב, מ'האט אראפגעלייגט דעם נפטר, און מ'האט גענומען מיט אזא גראבן, איך זע פון ווייטן, איך קוק, און איך ווארף פאר מיר שטיינער, גיי פון דא אוועק, דער יונגל טאר נישט זיין דא. און מ'האט געהאט אקסן, וואס מער מ'האט געווארפן שטיינער זאל אוועקגיין, האלט אינמיטן ארבעטן, גיי פון דא אוועק. איך געדענק אזוי ווי יעצט, ס'איז געווען ממש ביי די שקיעה, עס איז האלב ליכטיג האלב פינסטער, איך מוז זען. און דעמאלט האב איך געזען ווי מען לייגט אריין א נפטר, און פון דעמאלט אן, עס גייט נישט ארויס פון קאפ. א יונגער פון קוים 8 יאר. און ביי די 11 יאר האב איך געזען ווי מען טובל'ט א נפטר, טובל'ט א נפטר. און פון דעמאלט אן פלעג איך שטענדיג גיין, ווי עס איז געווען א לוויה, בין איך געגאנגען א לוויה, און דאס איז געווען מיין מוסר ספר מיין גאנץ לעבן, איז געווען מיין מוסר ספר, געווען א יונגל, נאכדעם אלס בחור'ל, א גרעסער בחור, אז איך וועל אמאל אויך קומען, איך וועל זיין די עלטער, עס האט אויסגעזען אז פון יעצט ביז די עלטער, א מעשה פון זיין 70, 80 יאר, איז עס אריינגעקריצט אזוי אין קאפ, דאס האט מיר געהאלפן דעם גאנצן התקרבות צום רעבן, ווייל לערנען האב איך נישט געלערנט, איך האב נישט געוואלט לערנען, איך בין זייער א ווילד קינד געווען, זייער א ווילד קינד, און טאטע געזען איך לערן נישט, פלעגט ער מיר קויפן מעשה ביכלעך, מעשה ביכלעך, שוין, קוק מעשה ביכלעך, מעשה פון בעל שם הקדוש, און פון מגיד, און פון עיקר אסאך פון רבי ר' זישע, און רבי ר' מיילעך, און מיר געווען שטענדיג א קשיא, צוויי קשיות האב איך געהאט, איך האב נישט געהאט קיין תירוץ אויף דעם, פארוואס האט דער אייבערשטער אויסגעקליבן נאר אין די מענטשן? בכלל איז דא א גאנץ כלל ישראל, פארוואס האט ער אויסגעקליבן נאר די מענטשן? וואס יושר, פונקט א בעל שם טוב, א מגיד, א רבי ר' זישע, רבי ר' מיילעך, א חוזה פון לובלין, וואס עפעס זיי אויסגעקליבן? איך מיין, וואס איז מיט גאנץ כלל ישראל? פארוואס דאס איז איין קשיא געהאט, איך האב נישט געהאט קיין תירוץ אויף דעם, א יונגעלע, קאפ א. צווייטע קשיא איז געווען אז ער איז געווען אין הימל און ער האט געזען אין הימל, ווי גייט מען ארויף אין הימל? מיט די פיס, ווי גייט מען דא א לייטער, ווי גייט מען? די צוויי קשיות, צוויי יונגעלעס קעפל וואס ליגט אין קאפ, ווי גייט מען, ווי גייט מען ארויף אין הימל? די צוויי, דאס האט מיר זייער געהארט. שוין, אזוי איז דורכגעגאנגען די קינדערישע יארן, מיט די קשיא האב איך געהאט אלץ געקוקט נאך מעשה נאך מעשה. נאכדעם האט טאטע זיך געצויגן דא אין אמעריקע, נאכדעם געווען אליין מיט די מאמע. כ'בין געווען אפאר יאר אליין, ממש איך מיט מיין מאמען, און אזוי ווייטער, איך האב נישט געהאט אפילו קיין בר מצוה, נישט געהאט גארנישט, געווען א בר מצוה, געקומען טאג פון בר מצוה, מאמע האט שוין פארשאפט תפילין, אבער בר מצוה האב איך נישט געהאט, נו, געקומען דא, ענדליך געקומען דא, קומט אליין, און טאטע האט זיך געצויגן אין די בראנקס, אין די בראנקס איז נישט געווען קיין ישיבה, מ'האט געדארפט פארן אין וויליאמסבורג, יעדן טאג געפארן מיט צוויי טרעינס צו די ישיבה, פון די בראנקס, נישט באקאנט, הונדערט וועסט 176סטע סטריט ביז וויליאמסבורג איז צוויי טרעינס האט גענומען 2 שעה יעדן טאג, 2 שעה אהין, 2 שעה צוריק, געדארפט ווארטן צוויי טרעינס. איינס איז געפארן פון די בראנקס ביז טשעמבערס סטריט און דארט נעמען דעם בי טרעין, ס'איז אמאל געווען אויף וויליאמסבורג, אזוי יעדן טאג אהין און יעדן טאג אהין, די ראש האוער. אבער איך פלעג שטענדיג ארויסנעמען א ספר, נאטירליך א מעשה ביכל, און לייגן קעשענע, פארט אזוי לאנג, זאל מען קוקן. ויהי היום, דער באשעפער וויל אז איך דאך מקורב ווערן צום רעבן, אבער איך פלעג שטענדיג דארף לויפן כאפן דעם 8 אזייגער טרעין, ביז איך בין אנגעקומען איז שוין געווען 10 אזייגער, מיר געלאזט ווייל געוויסט איך קום פון אזוי ווייט וואס איז נישט געווען קיין דארמעטארי דעמאלט, און בין אנגעקומען, יעדן טאג געכאפט א ספר אריין אין קעשענע געלאפן, געווען זייער זייער פלינק, געווען זייער א ווילדער יונגל געווען, אלעמאל געווען א ווילדער יונגל, חברים האט מיר נישט געפעלט, ווי געדרייט זיך מיט חברים, און א ווילדער פלינק, שטענדיג געווען פלינק, איינמאל כאפ איך א ספר לייג אריין אין קעשענע, און דאס איז געווען א משיבת נפש, ס'איז געווען געדרוקט אין דייטשלאנד, געווען א איד דא אין בארא פארק האט ער געהייסן רבי הערשל רייכמאן, זייער א חשוב'ער איד געווען, אן א בארד, אבער געהאט א נאמבער דא, דורכגעגאנגען נעבעך די לאגער. נאכדעם האב איך שוין געהערט פון אנדערע אידן אויך, א איד איז באפרייט געווארן פון לאגער, די ערשטע זאך, מ'דארף דאס דערציילן אידן נעבעך וואס זענען דורכגעגאנגען א ביטערן לאגער, פארלוירן טאטן, מאמע, ברידער, שוועסטער, שוין אנגעהויבן צו האנדלען, א איד א סוחר, אנגעהויבן שוין האנדלען, דאס ביסל געלט האט ער פארדינט, האט ער געדרוקט אין א באנד אין דארטן ביי די רשעים דארטן אין דייטשלאנד, דאס הייסט מען רעדט דאך שוין ביי די באפרייאונג, ווען אמעריקע האט זיך באפרייט, א משיבת נפש, מיט א שיחות הר"ן, מיט א תיקון הכללי, יא, איז דער שיחות הר"ן געווען אזוי פיצעלע אותיות אז מ'נישט געקענט ליינען, אבער משיבת נפש האט מען יא געקענט ליינען, געווען גרעסערע אותיות, און האט אפגעדרוקט אויכעט א ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי מוהר"ן, דפוס אפטא, אותיות מרובעות דעמאלט, און דאס איז געווען ביי אונז אין שטוב. דאס איז געווען ביי אונז אין שטוב, אבער דעם ספר משיבת נפש, איך הייב אן צו קוקען, דער ספר רעדט צו מיר, קוק נאך א שטיקל, נאך א שטיקל, נאך א שטיקל, איך האב שוין דעם ספר נישט אראפגעלייגט, א עקשן בין איך געווען שטענדיג, מורא'דיגער עקשן, איך הייב עפעס אן, מוז איך אויסענדיגן, און כ'האב, דער ספר רעדט צו מיר. און ס'ציט און ס'ציט, און כ'האב אזוי גארנישט געוואוסט, כ'בין דאך א יונגעל געווען וואס כ'האב נישט געוואלט לערנען, נאר מיין שטייט אין שולחן ערוך, שטייט פון ווייט אין שולחן ערוך שטייט אזעלכע התחזקות, איך וועל קומען אין די נאכט וועל איך פארצייכענען מיין בעסער, איך קען קומען אין ישיבה וועל איך אויפמאכן א שולחן ערוך זוכן. קומת הבוקר, נטילת ידיים, שחר, אלץ שטייט דאך צוגעצייכנט, טרעף עס נישט שולחן ערוך. בקיצור, איך האב דעם ספר, איך האב שוין דעם טאג אפילו נישט אויפגעמאכט קיין גמרא, איך האב בלויז געמוזט, כ'האב אפילו לפנים אויפמאכן גמרא, איך האב געמוזט ענדיגן דעם ספר, כ'האב געענדיגט דעם ספר, נאכאמאל אנגעהויבן, אזוי א גאנצן טאג. און אויפן וועג צוריק נאכאמאל האב איך נישט געלייגט, אין איין טאג האב איך עס געענדיגט דריי מאל, א עקשן בין איך געווען, דאס און איז דאמאלט מען פארענטפערט געווארן די צוויי קשיות. אזוי בין איך מכיר געווארן. דאמאלט האט מען פארענטפערט, כ'האב נישט געוואוסט אפילו ס'איז דא ברסלב, וואס ברסלב איז, איז דא, איך האב אויפגעמאכט אין שולחן ערוך, איך קוק, איך זוך, איך אין בית הכנסת, איך זוך אזעלכע התחזקות, גיי זוך ולאנה בני אדם וכו', ווי שטייט א קליינע אותיות אונטן מחצית השקל, אפשר דא, אפשר דא, אפשר טרעפן. און פארענטפערט געווארן צוויי קשיות, די ערשטע קשיא איז, פארוואס האט דער אייבערשטער אויסגעקליבן נאר די צדיקים? וואס איז מיר ארומגעגאנגען יארן מיט די קשיא, ווער זאגט דאס? נתן ברענגט אין הלכות ברכת השחר הלכה ג', און דעמאלט טיף אריינגעארבעט אין דעם, זאגט ער אז ס'איז א טעות, דאס וועט איר קוקן הלכות ברכת השחר הלכה ג', עד היום געדענק איך עס. זאגט רבי נתן אזוי, דאס איז א טעות פון מענטשן וואס זיי רעדן זיך איין אז זיי קענען נישט זיין קיין ערליכע אידן, און בפרט אזוי לשון זאגט ער, בפרט ווען מען דערציילט מעשות פון צדיקים, די הלכה איז געבויעט אויף דעם בן מלך ובן שפחה, בפרט מען דערציילט מעשות פון צדיקים, גיט מען א קרעכץ, אוי, יא, זיי זענען דאך געווען קדושים וטהורים מנעוריהם, אבער ווי, ווי קומען מיר, זאגט רבי נתן אז דאס נעמט זיך פון חילוף וואס האט זיך פארביטן דער בן מלך מיט בן שפחה, יעדער איד קען זיין צדיק, זיי האבן בוחר געווען, זיי האבן געוואלט, זיי האבן געהאט שווערע ביטערע פינסטערע נסיונות, מען האט זיי גוט אויספרובירט און זיי האבן זיך נישט אפגעלאזט און זענען זיי געקומען. שוין פארענטפערט געווארן. פארקערט, א בחירה יעדער איד, זיי האבן בוחר געווען לטוב, און די אנדערע זענען נישט, גייט דורך די ערשטע מינדעסטע ירידה, שוין, פאלט מען אראפ. די צווייטע זאך, מען גייט ארויף צום הימל, מען רעדט צום באשעפער, ברענגט מען אראפ דעם הימל דא, דעם הימל דא, פארענטפערט געווארן קשיא. נו, מיין ברודער, איך האב געהאט א ברודער, איז א מורא'דיגע ידען, אלע ספרים, א מורא'דיגע קאפ געהאט, אלס יונגל האט ער א מורא'דיגע קאפ געהאט, אז מען דארף נאר זאגן א נאמען פון א ספר, האט ער געהאט זאגן דעם בעל מחבר ווי ער האט געוואוינט, און וויפיל ספרים ער האט געמאכט, און ווער וואס איז געווען, ווער איז געווען זיין בעל מחלוקת, און וואס. איך האב געפרעגט, זאג מיר ברודער, איך זוך אין שולחן ערוך און איך טרעף עס נישט, איך טרעף נישט. נעמט ער לאכן, ניין, ניין, ער דערציילט מיר, עס איז געווען א צדיק, ער האט מחלוקת אויף זיך, און ער נעמט גלייך ארויס, עס איז געווען א ליקוטי מוהר"ן, ווייזט מיר, איך קוק אין ליקוטי מוהר"ן, אזוי ווי די ארונים בני אדם, ממש שווערע תורות. אבער איך האב שוין געוויסט אז דאס לאז איך נישט אפ, און אפשר איז דאך איז דא נאך עפעס ספרים, האט מען געהאט א השתפכות הנפש האט מען געדרוקט דא אין אמעריקע א קליינטשיגן און א ספר המידות, די די איז געווען אין שטוב, און איך האב אנגעהויבן השתפכות הנפש, אנגעהויבן אה, קען רעדן צום באשעפער און האמיר. שוין אנגעהויבן ווייל איך האב נישט געוואוסט, און ער האט מיר אלץ, איך האב אים נישט שטענדיג געפרעגט, און ער האט מיר גענומען דערציילן, שוין, מער האב איך נישט געדארפט האבן. און דורכגעגאנגען נאכאמאל און נאכאמאל, ספר המידות השתפכות הנפש, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און וואס מער איך האב געלערנט, אז ס'איז נישטא קיין אנדערע תכלית בעולם נאר רעדן צום באשעפער. און כ'בין שוין אלט געווען פופצן יאר, פופצן א האלב יאר, און האב אנגעהויבן צו זוכן אין ספרים סטארס נאך ספרים, אהער, געווען אין וויליאמסבורג געווען א באקאנטער מוכר ספרים, ער האט מיר געהאלפן זוכן אן עלטערע בחור געהייסן משה לייב סבא, הא? לעווין, יא, משה לייב לעווין, עלטערע בחור געווען, בן ארבעים געהאט א דיוויזשען עוועניו, כ'האב נישט אפגעלאזט, איבערגעדרייט די ספרים סטאר ביז כ'האב געטראפן א ליקוטי הלכות איין כרך, און כ'האב אין אים אריינגעארבעט ישר והפך והפך וישר אז כ'האב עס נישט אפגעלאזט, ליקוטי מוהר"ן האב איך געזאגט כ'פארשטיי נישט, כ'האב גענומען די קליינע תורה'לעך, כ'האב עס יא פארשטאנען אזוי. און צוביסלעך האט קיינער נישט געוויסט פון דעם, קיינער, מיין ברודער האט נישט, א ברודער פרעגט האט ער מיר געזאגט אבער ער זאל וויסן אז איך האב זיך אין דעם צוגעקלעבט, און נו, א יונגל פון פופצן א האלב יאר, חצות, דארף זאגן חצות, האב איך אוועקגעגעבן און עס איז נעלם געווארן, וואס איז נאך? איך האב אמאל געבעטן אין שערי ציון, אבער ביינאכט, טאטע איז געווען זייער זייער א פונקטליכער מענטש, ממש כל ימיו, ער האט זיך געלייגט שלאפן אזוי ווי די הינער, יא, האלב ניין מוז מען גיין שלאפן, נישטא, אבער ער איז שוין אויפגעשטאנען, האלב צוויי איז ער שוין אויפגעשטאנען, אבער האלב ניין, האלב צוויי איז ער שוין אויפגעשטאנען יעדן טאג, געווען אויף ביז אינדערפרי און געגאנגען דאווענען די ערשטע מנין, געשמאק געווען מסוגל, אבער די ערשטע מנין האט ער געדאווענט שטענדיג, אבער נו, איך בין אהיימגעקומען פון ישיבה געווען שטענדיג שפעט, צען, האלב עלף, געדארפט פארן צוויי שעה, אבער מזהיר געווען, דו קומסט אהיים גלייך עס און שלאף, גיי שלאפן נישט זיין אויף. האב איך געזאגט זאגן תיקון חצות, נעם א לעכט, און געזאגט טאר נישט אנצינדן די לילה, האט מיין טאטע נישט געשלאפן אין צווייטע צימער, און תיקון חצות, שערי ציון, וואס איז נאך שערי ציון? און אין זאק אויך, האסט מיר געזאגט אז האסט פארלארן, און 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 שוין, דערווייל. האט מיין מאמע נאך אפאר טעג גערעדט, וואס האסטו דא אנגעטון, די גאנצע פלאר איז געווען אנגעקלעבט מיט חלב, די גאנצע פלאר, איז דער שער ציון געווארן מכבד די ערד, איך מוז אויסזאגן וואס האב איך געטון, וואס האלטסטו דא א לעכט, וואס האסטו, מ'וועט באלד אנצינדן די גאנצע הויז, איך האב פארהוילן, און. אבער מען דארף דאך זיך געקויפט א פלעשלייט אין בעט, האב איך געזאגט איך מוז דאך זיין אין בעט, מוז דאך שוין זיין, האט מיין טאטע געטשעקט אויב איך בין נישט געשלאפן אין בעט, און נאכאמאל שוין, זיך געטראפן מיט א פלעשלייט, מער איז נישט בשום פנים ואופן, ביז מען געפאלן אויף א מצוה, געזאגט איך האב מורא צו שלאפן דא, ס'איז פינסטער. געקויפט א לעמפעלע אין וואנט, אה, דעמאלט אן זיי געשלאפן אזוי גוט, און צוביסלעך האב איך זיך אלץ ארויסגע, געווען א, געהאט אסאך חברים, און צוביסלעך האב איך זיך אלץ ארויסגעדרייט, און אויסגעגאנגען אסאך אסאך התבודדות, און צוביסלעך האב איך געקויפט ליקוטי הלכות, ס'איז נישט געווען בנמצא, קודם די ערשטע חלק, אורח חיים נאכדעם די צווייטע כרך איז געווען אבן העזר, מ'האט פונקט דאמאלט געדרוקט, ערשטן חלק האט מען געדרוקט תש"ט, כ'געדענק נאך ווי היינט, די אנדערע האט מען געדרוקט תשי"ג, און איך האב אין דעם אריינגעארבעט ישר והפך והפך וישר, אזא און אסאך התבודדות, התבודדות. דא האב איך שוין געקויפט א שיחות הר"ן, כ'האב געזען ס'דא שיחות הר"ן פיצעלעך אותיות, דאס האט מיר נאכדעם אריינגעברענגט דעם חשק צו דרוקן אלע ספרים, זיך פארגענומען, דער אייבערשטער זאל מיר העלפן איך וועל חתונה האבן, די ערשטע זאך איז כ'וועל אפדרוקן אלעם רבינ'ס ספרים פארקויפן אויף פרוטות, פארוואס ווייל בימים ההם איז געווען יעדן ספר האט געקאסט אזויפיל געלט ווייל מ'האט עס געזוכט, נישט געווען בנמצא, אלעס אפדרוקן, ס'איז געווען א אינגל'ס א חלום, דאס אפדרוקן אלע ספרים, אלע ספרים ווערן צושפרייט, און שיחות הר"ן, אין דעם האב איך אריינגעארבעט, אין דעם ענין פון התבודדות, דאס קען פלעגט זיין שעה'ן שעה'ן. בעטן דעם באשעפער און אלץ געדארפט התחזקות, האט מען גענומען דעם שבחי הר"ן, ווי שטייט דארטן ווי דער רבי האט אנגעהויבן, און ס'האט זיך געדאכט אז קיינער הערט אים נישט אויס, און אלץ באקומען מורא'דיגע התחזקות, קיין נפש אחת האט נישט געוואוסט. דאס איז געווען מיין הצלחה, זאג איך באמת ברבים, מיין הצלחה איז דאס געווען, אז איך האב קיינעם נישט געקענט, און קיינער האט מיר נישט פון מיר געוואוסט, און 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 שוין. און איך קום אן שיחות הר"ן, זעה איך דער רבי זאגט דריי פרקים משניות, אאאא שטייט דארטן אזוי אין סימן קפ"ה. אז דער רבי האט געגעבן א תיקון פאר די כמה מאנשי שלומינו זאל זאגן יעדן טאג דריי פרקים משניות, און צווישן זיי ר' נתן. האב ביי מיר געטראכט, נו, וועל איך אויך זיין פון די, פון די, געדאנקען, סגן ווער? האב איך געטראכט, איך וועל אויך זיין פון די, פון די, פון כמה מאנשי שלומינו, פארוואס זאל איך נישט זיין? יעדן טאג. דאס איז געווען די ערשטע וואס איך האב אנגעהויבן צו לערנען. נישט געלערנט דאמאלס נישט געוואוסט אפילו א צורת האות, יא אזוי ווי אלע יונגלעך מיט די גמרא און אלדינג, און פארשטייט זיך אז כ'בין געווען אזא אזא געריבן יונגל אז איך האב שטענדיג ארויסגעדרייט פון פארהערן, שטענדיג מיט תירוצים אהער, געכאפט פסוקים אהער אהין, מיך האסטו נישט פארהערט ווייל כ'האב נישט געקענט, זאג באמת כ'האב נישט געקענט. די גמרא אפן ווייסטו ווי ס'גייט מיט א חבר מען רעדט צוזאמען נאך די משגיח קומט יא נו זאגט די גמרא און שוין און אריינגעכאפט אין ערשטע לימוד אנגעהויבן לערנען משניות און עקשן געווען ס'איז מיר אנגעקומען אזוי שווער אזוי שווער צו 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 לערנען א מענטש האט קיינמאל נישט געלערנט. כ'בין אזא עקשן, כ'האב אסאך מאל האב זיך אוועק געשטעלט אויף אזא טייל, דא וועסטו שטיין ביז דו ענדיגסט עס נישט ריר זיך נישט, און אזוי געגאנגען חודש איבער חודש, חודש איבער חודש, דאס האט מיר שוין צוביסלעך אריין געגעבן א מורא'דיגע חשק, די נעקסטע לימוד, דער רבי זאגט אזוי ווי שולחן ערוך, שולחן ערוך, מחבר רמ"א. מחבר רמ"א, דער רבי זאגט אז שיחות הר"ן סימן כ"ט, אז קענסט נישט שולחן ערוך הגדולים, לערן שולחן ערוך הקטנים. אויך געפרעגט מיין ברודער וואס הייסט שולחן ערוך, שולחן ערוך הגדולים, שולחן ערוך, האט ער מיר געזאגט אז בימים ההם איז געווען געדרוקט נאר מחבר מיט רמ"א, זיי שולחן ערוך הקטנים, בימים ההם האט מען דאס געדרוקט, ווייל ס'איז דא אין די אלטע, די אלטע, די ערשטע דפוסים, היינט איז שוין געדרוקט די נייע, די נייע שולחן ערוך, מיט הקדמות ברענגט מען די אלע שערים פון די אלע דרוקעריי, איז דא א א קליינע הקדמה פון בית יוסף, דער בית יוסף זאגט איך האב עס מחבר געווען מען זאל עס קענען ענדיגן יעדע דרייסיג טעג, דער מחבר האט עס געמאכט נאר אז מען זאל קענען נאר מחבר אליין, שפעטער האט מען געדרוקט דעם רמ"א. און שפעטער האט מען שוין געדרוקט די באר היטב אויכעט איז געווען געדרוקט, און כ'האב אלע יארן האבן געטראכט אז צו צום רבינ'ס ספרים וועל איך דרוקן דעם מחבר רמ"א אויכעט מיט נקודות, און ברוך השם כ'האב געהאט נאך דעם ווי האט ער געהייסן נאך. א בחור שפעטער שוין נאך די חתונה יארן געקומען צו מענדלאוויטש מענדלאוויטש ער האט צוגענומען ברוך השם האט ער מיין רצון האט ער אויסגעפירט ער האט אפגעדרוקט אז מען קען עס היינט באקומען גרויסע קליינע מחבר רמ"א גרויסע קליינע נקודות שוין האט ער דאס דאס האט ער כאטש דאס אראפגענומען פון מיר ער האט עס געדרוקט היינט איז עס בנמצא מען קען קויפן גרויסע קלענערע און אפילו אין פאקעט זיין. איך האב אסאך מחבר רמ"א, מחבר רמ"א, מחבר רמ"א, און נישט אפגעלאזט, איך מוז עס ענדיגן, אויך מיט עקשנות, נו מען קומט אן הלכות און איבעראל יורה דעה, פארשטופטע הלכות, אבן העזר בכלל, א יונגל אבן העזר, פופצן א האלב יאר, זעכצן יאר, און חושן משפט, נאכאמאל אנגעהויבן אזוי. דערווייל גייט אוועק יארן און אבער כ'בין געווען אזוי צוגעקלעבט צום רבינ'ס ספרים, אזוי צוגעקלעבט, כ'האב עס איינגעטיילט אין שיחות הר"ן יעדע וואך, חיי מוהר"ן האב איך באקומען יעדע וואך, און ווי געווען אזעלכע שיינע אותיות ווי היינט, מיט נקודות, צובראכענע אותיות, אבער די תשוקה איז געווען אזוי שטארק, קענסט נישט מסביר זיין. און ברוך השם דערהאלטן, אנגעהויבן צו האבן ביטערע שווערע נסיונות, מ'האט גערודפ'ט די ראש ישיבה, שוין אויף יענע וועלט זאל נישט זאגן קיין נאמען, וואס איך זיץ און איך לערן משניות א גאנצן טאג, וואס איך זיץ א גאנצן טאג זיצט ער משניות, און ס'איז אים אנגעקומען אזוי שווער אז ער האט מיר גערודפ'ט נאר וואס איך לערן משניות, נעם א גמרא, האב איך געמוזט נעמען מאכן. גענומען א גאנצן הויפן ספרים, אויף די גמרא גאלדע משניות און אלעס אזוי געקוקט אזוי אזוי, ער איז געקומען האט גלייך פארמאכט, און עס איז מיר אנגעקומען אזוי שווער, איך מיין זעה היינט בחור'לעך וואס וואס, און אזוי איז מיר דורכגעגאנגען די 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 יונגע יארן, אבער אזוי באפלייסט אין ליקוטי הלכות, ביז כ'האב באקומען נאך א קראך און נאך א קראך, ס'איז מיר אנגעקומען אזוי שווער און ביטער אויף יעדן קראך וואס איז מיר אנגעקומען, ממש. נאטירליך אז מען חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל בלייבט עס אין קאפ, און אזוי נאכדעם האב איך אנגעהויבן שוין, עס געהאט אזויפיל הקדמות, האב איך שוין נאכדעם אנגעהויבן צו לערנען גמרא, און אזוי איז געווען אלץ פארהוילן. מ'האט אלץ געזען, די בחורים האבן געזען ביי מיר א מורא'דיגע שינוי, אזוי בין איך געווען א ווילדער בחור, פלוצלינג איך ווער נעלם, און איך בין געווען די צעהלימער שול אין די בראנקס ווי אונז האבן געוואוינט, האבן געדארפט גיין א שעה א וועג ביז א מקווה און א שעה צוריק, איז שבת איז געווען די שווערסטע, האבן געדארפט גיין א שעה, א וועג פון א שעה אויף א מקווה און אויף צוריק א שעה. איך בין שוין אויפגעשטאנען פרי, זעקס אזייגער, ניין אזייגער האט מען געדאווענט, טאטע האט געוועקט, מען דארף גיין אין מקווה, אבער א גאנצע וואך, איך דארף כאפן דעם טרעין, איך דארף דאך גיין אין מקווה, איך האב נושא אסאך געבעטן דעם אייבערשטן, נושא חן געווען ביים צעהלימער מקווה איד, האט געהייסן ר' שיע כץ, ער איז געווען זיין זיידע ווייסט דאך דער. האט געמאכט די ספרים אויף שבת. ווי אזוי? איך בין דאמאלס, ווי הייסט ער? ישראל דוד'ס זיידע, ס'הייסט זיין טאטע איז געווען א איידעם ביי אים, זיין טאטע נעבעך געפארן ארץ ישראל, געווען אין ס'איז געגאנגען וועגן די ביינער, אויך האט מיטגעמאכט די לאגער, געווען געגאנגען ים המלח, נעבעך דארטן געשטארבן, זיין ישראל דוד'ס יא, נעבעך דארטן געשטארבן, האט אים כמה, אבער די דער רב שיע, כ'האב כ'האב אים כ'האב ביי אים נושא חן געווען אז ער בעט האט ער מיר געזאגט שטענדיג ער זאל קומען דארטן, פונקט ווען ס'איז ריסעס געווען ווען מען עסט מיטאג, יעדער בחור האט זיך געדארפט אליין קויפן מיטאג, ס'איז נישט געווען געווען קיין קאך. און אמאל דאס אנקלאפן דארטן אין פענסטער, איך בין יעדן טאג געביטן די מקווה, און ס'איז געווען אזא זאך א פילטער אהער, האט מען מחולק געווען אויף א פילטער, דאמאלס דער העלמעצער רב האט געמאכט אסאך ספרים אויף מקוואות, טהרת טהרת יום טוב, האט אפשר פאר דרייסיג בענדער מחולק געווען, שוין, האט ער יעדן טאג געמאכט א מקווה, ס'איז געווען א מקווה וואס איז געגאנגען, וויפיל מקוואות איז געווען, אינגאנצן געווען. סאטמאר מקווה איז געווען געזאלצן, מורא'דיג געזאלצן, געדענקט נאך די אלטע מקווה? פרעגט, פרעגט דעם טאטן, געזאלצן געווען, עס האט געציפט אים די אויגן, ס'איז געווען א קוואל אבער עס איז געווען געזאלצענע, די די נאך האבן זיי די קליוולענדער מקווה, דאס איז געווען די ערשטע מקווה, פונקט אקעגן, נאך היינט נאך דא, פונקט אקעגן סאטמאר וואס מען פלעגט דארטן נוצן סאטמאר'ס מקווה. איך געדענק איך בין געגאנגען אין די מקווה אין דיוויזשען עוועניו איז געווען א פוילישע שול דארט איז געווען די שטאטישע מקווה איידער עס איז געווען געווארן אונטערשטע שורה איך האב געקלאפט אויפן פענסטער האט ער מיר אויפגעמאכט נושא חן געווען און איך בין געגאנגען געטובלט אין א מקווה שוין דארטן געבליבן א גאנצן טאג איז געווען דארטן פארשפארט און דארטן געבליבן אזא אפאר שעה התבודדות אזוי געווען יעדן טאג. איז בין איך געגאנגען, אבער מ'איז געווען מורא'דיג מתמיד געווען אין די ספרים מיט אזא מין התמדה אז מיט אזא עקשנות ביז אז מען חזר'ט אזויפיל מאל אז אפילו א מענטש זאל האבן א קאפ ווי א פאמפקין ווי א דלעת. און גייט עס אויכעט אריין, ווייל אזויפיל גע'חזר'ט און חזר'ט, מיין טאטע פלעגט מיר שטענדיג זאגן מוסר, מען לייג אריין דעם קאפ אין גמרא אין שולחן ערוך, האסטו ביז ביז איך האב פארשאפט אל יעדן כרך, איין כרך נאכן אנדערן ליקוטי הלכות, ביז איך בין געווען אזא מין עקשן, געווען א בחור, כ'בין שוין אלט געווען דעמאלט ביי די אכצן יאר. כ'האב געענדיגט יעדן חודש, איר ווייסט וואס הייסט יעדן חודש? כ'האב געמיינט איך ווער משוגע, ליקוטי הלכות, 30 מאל אין איין צי, כ'האב נישט פארפעלט קיין איין טאג, ווייל עס 30 מאל, איך האב עס געענדיגט אין א חודש, האב עס איינגעטיילט א חודש, ביז ס'איז געבליבן אין קאפ, כ'האב געקענט ממש געקענט פארהערן יעדן, ס'איז געווען א תקופה וואס כ'האב געענדיגט ליקוטי מוהר"ן יעדן טאג, פון אינדערפרי ביז שפעט ביינאכט, איך מוז דעם ספר ענדיגן, און ס'איז נישט אז מ'לייגט אריין יונגערהייט דעם קאפ און אז מ'איז א יונגל און מ'וויל און מ'האט א רצונות, און אזוי איז אנגעגאנגען באהאלטענערהייט, אלע האבן געוואלט וויסן ווי לויף איך, ווי גיי איך, איך האב געהאט אלע מיני טריקס פון נעלם ווערן, אויף דעם בין איך געווען כיטרע, נעלם געווארן אהער אהין, געטראפן שטענדיג באהאלטענע פלעצער, התבודדות, ביז א יאר איינמאל איז, כ'האב געהאט אמאל מיר געדריקט דעם עלה מטריף אויכעט א קליינעם באנד, אויכעט דריי מאל געמוזט ענדיגן, געענדיגט דעם גאנצן מאל, עד היום געדענק איך נאך, קיינמאל נישט אויסגעקומען נאכדעם, שוין דא היינט דריי פיר סארטן כתבי עלה מטריפה, אבער כ'געדענק עס נאך אלס בחור, און געטראפן א בחור, האט ער ביי מיר געטראפן, בחורים האבן נישט געוואוסט וואס די ספרים זענען, וואס, נישט געקוקט, נאכגעקוקט, איין בחור, יוסף יום טוב גליק האט ער געהייסן, ער לערנט אויך אין ישיבה, שוין א עלטערע בחור, און ער האט באמערקט ביי מיר עלה מטריפה, אוי ביסט א ברסלב'ער חסיד, ביסט א ברסלב'ער חסיד. זיי קוים זיי שטיל, זיי נישט מפרסם. ניין, ער איז א ברסלב'ער חסיד, א ברסלב'ער. פרעג איך אים וואס, וואס, האט ער מיר דערציילט א מורא'דיגע מעשה, אז, פרעג איך אים, איך האב אים אויסגעפרעגט, וואס הייסט א ברסלב'ער חסיד, ווער א ברסלב'ער חסיד, ווי האב איך געוואוסט אפילו. זאגט ער, ער איז געווען אין לונדון פאר א שידוך, א עלטערע בחור געווען, און ער האט בשעה עס איז גארנישט געווארן, ער האט געהאט א אכסניא דארט, איז געווען א הכנסת אורחים, און ער איז דארטן איינגעשטאנען, אבער אזוי ווי עס איז א שידוך גארנישט געווארן זענען זיי זייער צובראכן, און נישט געקענט איינשלאפן פון צער, דערווייל איז געווען א איד האט ער געהייסן ר' חזקאל מרגליות. ר' חזקאל מרגליות איז איז נתן נתן בורשטינ'ס זיידע, זיין טאטע, זיין מאמע'ס זיין מאמע'ס טאטע, ר' חזקאל מרגליות. זאגט עס קומט אריין א איד א ארץ ישראל'דיגע איד און קוקט אים אן, ער האט אים געהאלטן אזא א ל"ו צדיק, קומט א שטילער איד געווען, איך האב אים געקענט נאכדעם, און משוגע געגאנגען נאך געלט, נעבעך געהאט א שטוב מיט קינדער, ער געשלאפן מיט אים אין דעם צימער, ער האט קוים געקוקט, ער שלאפט, האט ער גענומען א לעכטל, אנגעצינדן א לעכטל, און געזאגט תיקון חצות. און ער האט זיך געמאכט ווי ער שלאפט, אבער ווייל יענער האט געזיצט דארטן אויף דר'ערד מיט א מיט א לעכטל, און נאכדעם נאכן אפזאגן תיקון חצות, ווי די גרויסע תיקון חצות, האט ער ארויסגענומען א ספר און געזאגט און געזאגט און געוויינט און געזאגט און געוויינט און געזאגט און געזאגט, און אזוי אינמיטן איז ער איינגעשלאפן, און יענער זעט אויס אויפגעשטעלט אויף געווען. און איז שוין אוועק אין שול ותיקין, ער מוז גיין קוקען וואס איז דער ספר, אזויפיל זאגן אפאר שעה זאגן זאגן און וויינען זאגן און וויינען, און א ליקוטי תפילות, ליקוטי תפילות, אה, האב איך שוין געהערט ס'איז דא א ליקוטי תפילות אויך, איך מוז האבן א ליקוטי תפילות, נו ווי האט מען געקענט אז נישט געווען ס'איז נישט דא נישט געווען בנמצא ליקוטי תפילות. מ'האט זיך פארשאפט, מען שיקט אסאך געלט, אבער בימים ההם 20 דאלער, מען קען זיך נישט פארשטעלן, ס'קאסט א באס 15 סענט, 20 דאלער פאר א ספר, און שוין. אזוי, איך האב געבעטן זאג נישט אויס, אזוי ער געגאנגען האט מען מפרסם געווען. אזא ברסלב'ער בחור, אזא ברסלב'ער בחור, איך האב געבעטן זיי שטיל. שוין דעמאלט האב איך אנגעהויבן צו האבן רדיפות אין ישיבה, אוה, ישיבה אזוי. אין טיפוס און מורא'דיגע רדיפות, ממש מסתמא ביז כ'האב געמוזט עוקר זיין פון ישיבה, פון דארטן, שוין געווען שוין אלט געווען 19 יאר, און מיר שרייען הער אויף צו לערנען די מעשה אז מען ווערט משוגע פון דעם און אהער און אהער, שוין דאמאלס האב איך געמוזט אוועק גיין, כ'האב געהאט עפעס א חבר וואס האט געלערנט ביי ר' משה פיינשטיין, זאגט קום דא, דא האט געהאט א קליינע ישיבה עפעס אפשר 15 עלטערע, 15 תלמידים, אפאר עלטערע בחורים, לומדים, געלערנט, אפאר פארהייראטע. קום דא, דא וועסטו קענען זיצן און לערנען, נו, טאקע דארטן אריין, און דארט האט מען געלערנט מיט א מורא'דיגע התמדה, אזוי האב איך אנגעברענגט מיינע אינגע, א מורא'דיגע התמדה, אזוי ווייט, שטענדיג, איך האב געלערנט גמרא, דף נאך א דף און דף נאך א דף, און א נידעריגער אידל געזען א בחור, א חסידישער בחור, איך בין געווען ביי אים, איין שיעור האב איך געהאט, איין שיעור בין איך געווען, נישט פארשטאנען גארנישט, הבא על יבמתו האט אנגעהויבן די פרק הבא על יבמתו איין שורה, ער האט מקשר געווען גאנץ ש"ס צו איין שורה, און דארטן האב איך גענומען נאכדעם דעם דרך פונעם ליקוטי מוהר"ן בין איך געווען אזוי גוט גוט אפן פאר מיר, מקשר זיין איין תורה צום אנדערן פון דא צו דא צו דא, זען א איד זאל קענען אזוי ש"ס, אויף איין שורה האט ער אפגעזאגט, איך האב נישט פארשטאנען, נאר איך געדענק נאך די ערשטע שורה, איך האב הבא על יבמתו און נאכדעם מסביר זיין וואס א יבמה, און צוזאמגעברענגט ווי ס'איז נאר דא אין ש"ס, און שוין, יוצא געווען, און נאכדעם פלעג איך אליין לערנען, עס האט אים נישט געהארט אז מ'קומט נישט צו זיין שיעור, איך געזעצן אין א ווינקל, און איך האב דעמאלט אריינגעהאקט אין גמרא, דפן גמרא, דף נאך דף און דף, און די שיחה פון רעבן, אז דער רבי איז געווען א קליין יונגל, האט ער געהאט א מלמד, וואס דער מלמד האט אים האט אים געלערנט מיט אים גמרא, און דער רבי האט אים באצאלט דריי מטבעות, מלמד האט געזען און רבי נאך א דף, נאך דריי מטבעות, נאך א דף, און נאך א דף, ביז דער מלמד האט אויס נישט קיין כח, מען האט דאך געדארפט די געלט, און מלמד וואס האט אמאל באצאלט פאר מלמד מיט געדינגען אויף א פאר, און דער רבי נאך א דף, ביז דער מלמד האט שוין נישט געקענט, איך וואלט גערן געדארפט די געלט, איך האב שוין נישט קיין כח נאכאמאל איבערזאגן, אזוי דאס האט מיר אריינגעברענגט חשק. קענט א טאג צאמלערנען דפן גמרא, ער האט זייער ליב געהאט א מתמיד, געווען א מתמיד, א בחור ביי 19 יאר, זיצט דא און לערנט און לערנט און לערנט, האט ער יעדן טאג דורכגעגאנגען נעמען א ספר, זיך א קוק געבן, איך בין געווען אזוי פארטיפט אין לערנען, איך האב מיר געגעבן א גלעט אלץ. אוי, איך האלט שוין דא, האלט שוין א גלעט. און איינמאל האט ער געטראפן ביי מיר א, געווען עס אריינגעלייגט, דארפט ארויסגיין, און א ספר, מען טאר דאך נישט לאזן א ספר אפען שטייט אין ש"ך, דער ש"ך ברענגט אז ס'איז דא א שין ד' אז שומר דפים, אזוי ברענגט דער ש"ך, אז מען פארגעסט דעם לערנען, מען זאל עס שוין. געווען א איד, א צובראכענע איד האט ער געדרוקט א קונטרס האט געהייסן יסוד צדיק, וואס איז דאס יסוד צדיק? א אלע פלעצער וואס דער רבי האט גערעדט פון זיין גרויסקייט, נו פארשטייט זיך אז דאס האט געברענגט מחלוקת, פונקט דאס האט ארויסגעקליבן ווייל אין לקוטי חיי מוהר"ן איז דא אזעלכע שיחות פון רבי'ן וואס דער רבי האט גערעדט אויף זיך אז ווער ס'קוקט איך בין ארויס געזען דאס געדענק איך עד היום, נו איר דארפט נישט לערנען דאס, דאס דארפט איר נישט לערנען, דאס דארפט איר נישט לערנען, שוין, מיר דארפן טון וואס באהאלטן, און אזוי, אזוי איז מען דורכגעגאנגען די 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 אינגע יארן, אבער האב אריינגעלייגט און שפעטער וויפיל איך בין געוואר געווארן, יא, איך בין געגאנגען נאכפרעגן, איז געווען איינער ממש א, געווען א לוי ממש א, פון משפחת הכרכי, ער איז געגאנגען, און בחורים האבן אים גענומען זאגן אז זינט ער איז געווארן א ברסלב'ער דער בחור לערנט נישט, דער בחור לערנט נישט. דאס איז נאך געווען איידער מיר קומען צו ר' משה, נאך געווען לערנט אין וויליאמסבורג, דער בחור לערנט נישט פון זינט ער. נו, אנשטאט ער זאל מיר מחזק זיין. ווי ווי איז די צעהלימער שול? אין ראדני ביים קארנער בעדפארד. און די ישיבה איז געווען אין סאוט ניינט סטריט. דארטן איז געווען אמאל א בנין, א גרויסע בנין חפץ חיים, די ישיבה איז דארטן געווען, צוגעקויפט. און קאשוי האט עס צוגעקויפט. און געדארפט פון די מקווה גיין פון דא ביז דארט. און איך בין געווען אוודאי אין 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 דארטן צעהלימער שול אפאר שעה, איך קום ארויס נאך די מקווה, כ'בין געווען אין שול אפאר שעה, התבודדות און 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 געלערנט דעם רבינ'ס ספרים, קיינער האט נישט געהאט א ליקוטי הלכות אין צוויי דריי בעגס באהאלטן אזוי קיינער זאל נישט וויסן, איך קום ארויס און דער נעמט מיר וואשן ווי א סוטה, דער מענטש. ביסט א פארשעמסט דעם רעבן, דו זאגסט אז מען לערנט נישט, דו לערנסט נישט, און אלע בחורים זאגן אז און ער האט מיך מבזה געווען, האט מיר א בחור נאך אזויפיל יארן גוט אנגעזאפט אזויפיל לערנען, און געזוכט אפשר טרעפן עפעס א ברסלב'ער חסיד, אזוי ווייט, כ'האב באשלאסן דאס איז דאס, אויב אזוי, אויב דאס איז דאס, לאז דאך עס אפ. און אזוי גיי איך אזוי פון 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 ראדני סטריט, איך געדענק נאך וואס ווי יעצט, פון ראדני סטריט אזוי גיי איך ביז טעילאר ווילסאן, און איך לאז אפ, שוין, אויב אויב דאס קען זיין, ווען עס האט געזאגט אזא א חשוב'ער מענטש, ער האט געדרוקט דעם אלעם לטריפה. א חשוב'ער מענטש איז ער, איך האב געמיינט כ'וועל זען דא דא א ל"ו צדיק, איך לאז אפ. איך גיי אזוי פון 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 כ'זאג אייך פון ראדני ביז קליימער ביז טעילאר סטריט, טעילאר סטריט האט מיר אריינגעקומען א מחשבה א מינוט, דער מענטש גייט מיר צוברעכן אז איך בין נישט קיין ברסלב'ער און דו ביסט פארשעמסט דעם רבינ'ס נאמען, אלע באקלאגן זיך דו לערנסט נישט, קיינער האט נישט געוואוסט איך האב יא געלערנט, איך האב נישט אנגעברענגט קיין ממש וואס איך פריער האב איך נישט אויפגעמאכט קיין ספר און יעצט האב איך נישט צוגעמאכט קיין ספר, קומען ממש ביי טעילאר סטריט א ברייטע גאס, איך וועגן דעם אזא נאר, א אלטער נאר, א בחור, א אלטער נאר וועל איך אויפהערן? ווייסט וואס, א גוטן טאג, איך וויל ענק נישט קענען. איז נאך דא במעשה זאל מען זיך גיין אין איסט סייד, אונטערשטע שורה איז, כ'האב געוואוסט אז דאס איז דאס, איך טאר מיט קיינעם נישט האבן צו טון, און אזוי ביז ביז צו די חתונה, און ברוך השם דאנק איך אים, איך לויב דעם באשעפער, זאג איך באמת, איך לויב דעם באשעפער, כ'האב נישט געהאט קיינעם נישט, ווער, איינמאל ווער א מענטש האט מיר אזוי גוט צעבראכן, אבער נאכדעם טאקע געוואלט אפלאזן, אבער קוק, זאגט מיין מוטער אז איך לאז אפ, וואס האב איך מיט ברסלב צו טון, איך האב געמיינט זיי זענען גרויסע צדיקים, ערליכע אידן, און ביז מיר אנגעהויבן מינוט וועגן וועגן אים זאלסטו צוריק גיין נאך מער, ניין דאס איז דער סמך מם אליין און ער האט דיר געוואלט צוברעכן אויספרובירן, גייסט אפלאזן איך וועל אפלאזן די ספרים פון מיין אקסל זאל שוין נישט שייך געווען צו זאגן אפלאזן אבער. אזוי זענען אוועק די יארן, בימים ההם איז געווען זייער שווער צו טרעפן א שידוך ווייל. ס'איז נישט געווען נאך קיין היימישע מיידלעך, בית יעקב איז געווען, און בית רחל נאך נישט געווען קיין גרויסע, נאך נישט געווען קיין גאנצע סקול איז נאך נישט געווען אזוי גרויס, איז זייער שווער א שידוך צו טון, אבער דער אייבערשטער האט געהאלפן, און אבער נאכדעם איז געווען די מלחמה, איז געווען א מלחמה אין וויעטנאם איז געווען מלחמה, און מען האט געדארפט זיך זיין פארשריבן אין א ישיבה, געדארפט זיין פארשריבן אין א ישיבה, מען איז געווען פארשריבן אין א ישיבה, האט מען זיי גענומען אן רחמנות, אן רחמנות, ווי איז געווען ישיבות האט מען געמאכט ישיבות, פאר געלט האט מען האט מען זיי אריינגעשריבן, מיט כ'מיין אפילו מאדערנע פלעטבוש אזעלכע, אלע האבן זיך פארשריבן אין ישיבה, לערנט דא, אבער ישיבה האט מען נישט גענומען. נישט אזוי ווי אין ארץ ישראל, דא איז די גרויסע אמעריקע, און אוואדע און אוואדע איין יאר האט מען מיך נישט אריינגעשריבן, כ'האב געלערנט דארט מיט תפארת ירושלים ביי ר' משה פיין, נישט אריינגעשריבן, און אוואדע באקום איך אזא רויטן, ס'איז געווען א רויטע קארט, איך מוז זיך שטעלן צום מיליטער, איך לויף דארטן צום ראש ישיבה. גייט ער רופט גלייך אריין, וואס איז דא? אהער אהין, מ'האט מ'האט מיר פארגעסן די יאר האט מען מיך נישט אריינגעלייגט, אז מ'רופט מטבעת המלך אין להשיב, איז געווען זייער זייער שטרענג, מ'דארף האבן סאלדאטן, מ'האט גענומען כל הבא ביד, עס האט זיי נישט אינטערעסירט. און דאס איז שוין געווען נאך די חתונה, געלערנט ביי אים אין כולל, כ'בין געווען ביי אים צוויי אהאלב יאר, שוין נאך די חתונה. און משה לייב איך געדענק שוין ווען, 63 איי טינק, דעמאלט איז געווען די מלחמה, האבן זיי מיר געזאגט הער אויס, אז מ'האט אייך גערופן מוזט איר גיין, נאר אויב מ'וועט אייך נעמען און מ'וועט נעמען א לויער מ'וועט דיר פייטן, ס'איז חוזק'ס מעשה געווען, און אוודאי אוודאי פסח איז געווען חול המועד, איך מוז מוז שטעלן, זאגט ער אויס אז נישט, זאל מען איין מאל און צוויי מאל, מען שטעלט זיך נישט, נעמען אין תפיסה. אבער איך האב געהאט אסאך התבודדות מיט אלדינג, מען מוז אראפגיין אין דאונטאון ברוקלין, געדענק שוין נישט ווי דאס איז געווען, דאונטאון מאנהעטן, דאונטאון מאנהעטן, ארמי בעיס, דער אייבערשטער חונן דעת איך האב גענומען רעקל, איך האב עס איבערגעדרייט פארקערטערהייט, איך האב זיך צושטרויבעלט די פאות, זיך צוקנאקט דעם קאפעליטש, און איך קום אריין דארטן, זענען 700 גוים, שקצים, וואס איך בין אויך נישט קיין נידעריגער, איך בין נישט קיין נידעריגער, אקעגן זיי בין איך נאך געווען, איך האב זיי געדארפט ארויפקוקן, הויכע גוים, שווארצע, מיט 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 אלע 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 מינים, אזוי עס קומט אריין עפעס א פארזעעניש, צושפרייטע פאות און דעם קאפעליטש האב איך זיך געהאט פארקערט, און דעם רעקל פארקערט, און זיי האבן אויסגעשאסן א געלעכטער. און דער סארדזשענט פייפט און ער וויל מאכן שטיל, זייט שטיל, און זיי לאכן, און מען קען זיי נישט, מען קען זיי נישט שטיל מאכן, און ער שרייט, דא איז א מיליטערישע בעיס און דא טאר מען נישט זיין, דא דארף מען פאלגן, ער קען נישט, און זיי קענען נישט איינהאלטן, עפעס א יציר נברא עפעס אריינגעקומען דא. שוין, האט ער מיר קודם אוועק גענומען און געזעצט אין א ווינקל מיט א איך זאל זיצען דארט, און שוין, איך בין שוין געווען געדארפט זיצן צווישן גוים, און עס איז שוין געווען א ישועה, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם זאל דא ניצול ווערן, עס איז געווען ערב יום טוב די צווייטע טעג, חול המועד פסח די צווייטע טעג, ערב ערב יום טוב, און געבעטן דעם אייבערשטן. און נאמבער פון וואנעט ווייס איך 700, איך געדענק זיי דא זענען אלע 700, יעדער איינער געהאט א נאמבער, און געדרשנט און געדרשנט, כ'האב נישט פארשטאנען צופיל ענגליש דאמאלס, אבער נו, מען מוז דאך גיין א פיזיקעל טעסט, פיזיקעל טעסט, דארף מען אויסטוען נאקעט און דורכגיין א אויגן דאקטער, א אויערן דאקטער, און אויפן גאנצן גוף, ביי ברעכן מוז די אלע זאכן, אבער דערווייל פון אזויפיל בעטן דעם אייבערשטן. כ'האב גענומען א בלאד טעסט, גענומען בלוט, כ'האב באקומען אזעלכע היץ, באקומען היץ, דער באשעפער וויל מיר מציל זיין, היץ, כ'האב געבעטן רבונו של עולם זאל קענען ארויסגיין, צוויי זאכן האב איך געבעטן, קודם איך זאל נישט אריין פארן אין יום טוב אריין, זאל מיך ארויספטר'ן, און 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 כ'האב באקומען אזעלכע היץ, אז ס'האט באוויזן אז דער מענטש איז קראנק, א קראנקער מענטש. טו זיך אן און טו א טובה און גיי אהיים און פערטיג, מ'וועט דיך שוין, מ'וועט דיך שוין לאזן וויסן. אזוי כאטש איך בין אראפ דא, מיין טאטע האט געוואוינט אין 49 סטריט לעבן די די טרעין, בין איך שוין געווען נאך די חתונה, אבער בין אריינגעקומען בין איך ממש אריינגעפאלן אין בעט, און איך האב געהאט אזא היץ האב איך געהאט, איך האב נישט געקענט אהיים גיין, כ'האב געדארפט קומען דארטן ענדע צווייטע טעג, ביי מיין טאטן באקומען היץ אזוי, און נישט אין צוויי נישט אין 43 דא איז עס געווען די אנדערע גאס 43 דא די אפארטמענט הויז, אראפגעגאנגען פון דעם סטעישאן, איך האב נישט געקענט אהיים גיין, איך האב געוואוינט נאך די חתונה אויכעט 11 15 29. דא דא אפארטמענט הויז צוויי, האב נישט געקענט אהיים גיין, האב געשפירט און אייבערשטער געהאלפן באקומען נאכדעם א צעטל פטור, אבער אזוי איז דורכגעגאנגען, אבער וואס דען? כ'האב זיך נאכדעם גוט אנגעזאפט, און אוודאי און אוודאי אז נאך מיר האבן חתונה געהאט, איך האב אויף מיר גענומען דעם נדר, כ'האב אסאך געבעטן דעם אייבערשטן, כ'האב אנגעהויבן צו דרוקען דעם רבינ'ס ספרים, כ'האב עס פארקויפט פאר פרוטות, און מ'טוט נאך זעהן די תשכ"ה, דאס איז שוין געווען תשכ"ד, אבער אזוי ווי עס האט זיך געצויגן האב איך אים געזאגט זאל לייגן מיר זעהן אלע ספרים, די אלטע ספרים, געהאט צו זינגען צו זאגן, מען האט מיר געזאגט חתונה געהאט מ'וועט מיר ארויסרייסן פון ברסלב, נו, כ'בין געווען אזוי שטארק פון מיר, איך האב נישט קיין נאמען מער ברסלב'ער, צו זעהן די אלע ספרים, איך האב שוין נישט קיין נאמען, מיין נאמען איז ברסלב'ער, געהאקט, ווילסט מיר אוועקנעמען, געהאט א זיידן, מיין שווער שווער, א שווערער מענטש געווען. א סקווערער, ער וועט מיך ארויסרייסן פון ברסלב און מיר אזוי, איך וועל דיר ווייזן, איך האב שוין נישט קיין נאמען, מיין נאמען איז ברסלב'ער. און דאמאלט צו הערן וואס איז געווען אמעריקע, געווען דאמאלט איז מען אליין געגאנגען מפיץ זיין פון שול צו שול, אונגערישע אידן. ווייסט דער רבי אליעזר שלמה ברסלב'ער אלץ יעדן ספר האט ער אזויפיל ספרים זאל ער מאכן? זיי האבן אזוי נישט געוויסט וואס הייסט ברסלב, אזויפיל ספרים זאל ער מאכן, און נאך א ספר, נאך א ספר געדרוקט נאך א ספר, כ'געדענק איך בין געגאנגען אמאל אין סיגעטער שול, עס ליגט מיר נאך אין קאפ, מיט א בעג, שאפינג בעג, פארפלייצט מיט השתפכות הנפש, א פינק, יעדע ספר געמאכט א אנדערע קאלער, קענט עס נאך זעהן, א שאד כ'האב דעמאלטס אלעס פארפלייצט נישט געבליבן אפילו איינס פאר א זכר, כאטש איינס ווייז א זכר וואס געדרוקט אין איין יאר 85,000 ספרים בימים ההם, ווי וואס? געטראפן א אלטן איד, האב איך געגעבן, פארקויפט און קומען יעדן זונטאג בין איך געגאנגען, מענטשן האבן נישט געארבעט, געטראפן אלעמען, און צוגעקומען צו מיר א אלטע איד, זאגט מיר ווען איך האב דעם דעם ספר פאר פופציג יאר וואלט מען געהאט אן אנדער לעבן, השתפכות הנפש, איך בין דורכגעגאנגען דעם לאגער, אוי ווען איך ווייס דאס, קענט רעדן צום באשעפער. אזוי איז מען דורכגעגאנגען די יארן, און פארשטייט זיך ווי איך האב אנגעהויבן צו דרוקן די ספרים האט מען דאך צובראכן דעם פרייז, איך האב געבעטן צען סענט פאר השתפכות הנפש, צען סענט, און ס'שטייט נאך די פרייז אין די בעק, אויב איר קוקט די אלטע ספרים, ממש פאר פרוטות, וואס האבן געבעטן דאמאלס גוזמות מיט געלט, האט ער מיר גערופן צו דין תורה, ער האט דעם פאר פאר ספר המידות האט ער גענומען אן א פעיפער דעקל, איך האב געדרוקט א גוטן מיט א גוטן באנד, פארקויפט פאר פופציג סענט, ער האט פארקויפט פאר פינף דאלער, און ווער האט קענען ווער קויפט פאר פינף דאלער ווען ער קען קויפן צוויי פאר שיך פאר קינדער, און א סיפור המעשה פאר צען דאלער, איך קום און פארקויף פאר א דאלער, ממש נאר אונטער די פרייז. און געטון א ווילדע זאך, ממש האב איך אים אסאך געבעטן יארן, גערופן צו דין תורה, אים איז נאך געבליבן אלע ספרים, און אזוי האט זיך אנגעהויבן אויף מיר די מחלוקת, וואס גייסטו מאכסט ביליג די ספרים, און און אזוי צוביסלעך מפיץ זיין די ספרים, שוין נאכדעם איז געקומען צו פארן צום רבינ'ס ציון, אויך געהאט צו זינגען צו זאגן, סא איך ווייס וואס איז ארויסגעקומען זאל רעדן פון דעם. אבער היוצא מדברינו אז מען לערנט דעם רבינ'ס ספרים און מען זאפט זיך אין דעם אריין, קען די גאנצע וועלט זיך אוועקשטעלן זיך אקעגן דיר און דיך וועלן אפרייסן, דאס גייט נישט, אז מען נעמט אין זיך אריין, דאס איז דאס. דערפאר דארף מען אכטונג געבן, קודם קיינער זאל מיר נישט קענען אפרעדן, נישטא אזא זאך אפרעדן, איך האב דא א חיות, איך האב געוואוסט, איך קיינמאל האב זיך קיינמאל אין מיין לעבן נישט אויפגעמאכט קיין משניות, קיינמאל נישט אויפגעמאכט קיין גמרא, שולחן ערוך, מאן דכר שמיה. אזוי ווייט, פלעגט לערנען, און ער דערציילט שוין אמאל, אמאל געווען, דאמאלס בין איך אלט געווען נאך זיבעצן יאר, אלט געווען זיבעצן יאר, איז געווען אסיפת הרבנים, אלטע רבנים, און ער לעבט שוין נישט, איך וועל נישט זאגן קיין נאמען. כ'האב אין מיין לעבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך איגרת הרמב"ן, היינט איז אין יעדן, אין יעדע סידור געדרוקט איגרת הרמב"ן, אבער כ'האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך איגרת הרמב"ן. און. רבנים זענען געזעצן און געשמועסט, איך בין באגלייט מיין טאטן, מיר אלע געזעצן אין דער זייט, ארויסגעגאנגען משניות, ס'איז געווען דא אין סאטמאר בית מדרש אין 53, זיי האבן געהאט א צוויי שטאקעדיגע הויז, א רעגולער קליינע, נישט אזא שיף ווי יעצט, א פשוטע, א ביליגע, א צוויי פרייוועט הויז, צוויי שטאק, איז אונטן געווען בית מדרש און אויבן האט מען געמאכט קלאסן, דארט איז געווען די תלמוד תורה דא, תשי"ז איז געווען, דארט איז געווען די אסיפה רבנים, רופט זיך אן א רב, רמב"ן הקדוש זאגט דאך מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. איך ווייס אליין נישט ווי קום איך זיך אריינשטופן מיין נאז דעריבער איז עס א משנה. אויסגעשאסן א געלעכטער, א משנה? וואס וואס רעדסטו? זעץ זיך אוועק בחור'ל, זעץ זיך אוועק. מיר זייער וויי געטון, איך בין געגאנגען איך האב ארויסגענומען משניות, עדיות, פרק ה' דאכט זיך מיר, און דאס האב איך געלערנט און האב מיר געהערט רמב"ן, איך האב נישט געוואוסט אפילו ס'איז דא אזא זאך, איך האב געזען. כ'האב געהאט שטענדיג האט מען געהאט סימנים אז איך זאל יא האלטן, איך זאל נישט נאכלאזן, אפילו נאכדעם וואס מען האט מיר אזוי גערודפ'ט אלדינג, איך פון רעבן גיי איך נישט אוועק, נישט וויסן גארנישט, ווי ס'איז שוין געווארן אין די בלוט אריין. נו, אז מען זאפט זיך אן מיטן רעבנ'ס ספרים איז נישט שייך צו זאגן איינער קען דיר אוועקנעמען. ביז איך בין געקומען אין ארץ ישראל, ווייל דאמאלט האט מען געדארפט פארן אויפן רעבנ'ס ציון, איז געווען דער די. דאך דארף דאך פון ארץ ישראל פון דא ביז מאסקע, פון מאסקע אויף קיעוו, און נאכדעם אויף צוריק, אזוי איז געווען. געקומען ערשטע מאל דארטן, כ'האב זיך געשעמט, כ'האב געמיינט אז איך וועל זען דא אז איך קען אלעס אויסנווייניג, איך זאל דאך מסתם דא זען, איך ווייס, כ'האב פשוט געשעמט, געווארן די פנים האבן געווען רויט, איך קום אריין, כ'וועל דא זען ממש ל"ו צדיקים, איך קום אן, איך זעה וואס דארטן טוט זיך, מען ווארפט זיך אראנדזשעס איינער אויפן אנדערן, האנטוכער, שבת, איין זאך האב איך געזען, א מורא'דיגע פליאה האב איך געזען, א בחור געווארפן אויף א צווייטן א באטל, און האט געשריגן, האט זיך צובראכן, די שבת, שבת, מחלל שבת, שוין האט אים אנגעשריגן, דער בחור נעמט ארויס א תיקון הכללי, און ער זאגט תיקון הכללי, מחלל שבת, מיט תיקון הכללי. אבער דעמאלט האב איך באשלאסן און געזען אזא הפקרות, וואס איז דא ווען ווען רבי לוי יצחק האט פארגעלערנט מנחה מעריב און מען האט אים חוזק געמאכט פון אים, מען האט גערעדט אויף אים, מען האט געקלאפט שא שא דא קען מען נישט רעדן אפילו פון רעבן קען מען נישט רעדן, און ממלכה ווער פרעגט אייך, צאלט די עזות פנימער ווער פרעגט אייך, און. דאמאלס האב איך באשלאסן אז מען מוז מאכן א מענטש, דאס איז שוין שפעטער די בריוו תשכ"ו, קוק די בריוו, גייט צו רבי לוי יצחק האבן אויפגעבויעט, ווייל פון דעם איד האב איך געזען א זאך וואס כ'האב נישט געזען ביי קיינעם נישט, כ'האב שוין גענוג געזאגט, היוצא מדברינו אז מען לערנט דעם רבינ'ס ספרים וועט קיינער אין דער וועלט קען ער נישט צונעמען, פארוואס? דער רבי ליגט אין די ספרים, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קצ"ב אז פניו שכלו ונשמתו איז דא אין ספר, ביז ביז קענען דעם רעבן איז נאר אין די ספרים, רבי נתן רעדט אין הלכות שלוחים הלכה ה', מורא'דיג א לאנגן שמועס באריכות, איך זאג אייך כ'האב אזויפיל געלערנט ליקוטי הלכות מיט ליקוטי מוהר"ן, מען קען פרעגן אינמיטן שלאפן אויפוועקן אז זאל זאגן ס'איז די הלכה דעם סעיף, ביז שפעטער ל"ו ס'איז געווען אויף מיר אזא מחלוקה וואס מ'האט מיט אויף מיר גערעדט, מ'האט גע'חתמ'עט אויף מיר אזוי ווי וואלט געווען א מצורע צאמגענומען, און נישט קיין סתם קטלא קניא, ערליכע אידן. נאר צווישן די ערליכע אידן איז געווען גאנצע צאמגענומען אספסוף וואס מער חתימות אויף מיר, און סאו די מחלוקת האט זיך אנגעהויבן מיטן ספר ארך אפים, ארך אפים איז רעדט פון סבלנות, א מענטש דארף האבן סבלנות, אלע זאכן, א קינד, מיט קינדער, מיט א ווייב, און וואס. יעדע, אבער אינטערעסאנט, דער רבי דערציילט די מעשה, ס'איז געווען א הענגלייכטער, אזוי רופט עס דער רבי, אנדערע רופן עס אן א טשילאר, א שענדעליע, דער רבי רופט עס הענגלייכטער. צו קוקן די מעשה סיפורים חדשים, אז ס'איז געווען א מלך, וואס דאמאלס איז געווען א יקר המציאות מאכן אזא גרויסע שענדעליע מיט די אלע העלן, אז ער האט געשיקט דעם זון דו זאלסט אויך מאכן, נו, האט ער געגאנגען לערנען ביז ער האט עס געמאכט, און האט עס אויפגעהאנגען און געברענגט אלע אומנים וואס זיי קענען, באקאנטע מעשה, ברענגען ברענגט סיפורים חדשים אין חיי מוהר"ן. יעדער איינער וואס האט געקוקט האט ער געגעבן א צי די נאז. האט דער מלך געהאט חלישות הדעת, כ'האב דאך געשיקט גיין לערנען, און קוק יעדער איינער ציט די נאז, זענען דאך אלע מומחים, וואס גייט דא פאר? זאגט ער, טאטע, איך האב געזען, איך האב געלערנט ביי יעדן איינעם האב איך געלערנט ווי צו מאכן, איך האב געזען יעדן איינעמ'ס חסרון, און פון דעם האב איך געמאכט דעם שענדעליר, יעדן איינעמ'ס חסרון וועט ער טרעפן, ממילא יעדער איינער ציט די נאז, ער קוקט ביי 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 ער זעט זיין חסרון, גיט ער א צי די נאז. דאס איז געווען מיט ספר ארך אפים, ס'רעדט פון אלע, יעדער איינער האט זיך אנגעטשעפעט אויף א אנדערע זאך, ביים יעדער און יעדער איינער, דא שלום בית, ער האט טאקע נישט געהאט קיין שלום בית, דא רחמנא לצלן שמוץ, דער האט געהאט שמוץ, אזוי יעדער איינער, איך מיין יעדער האט געטראפן דעם זיין שוואכקייט, ער האט געטראפן דעם ספר, אזוי האט זיך אנגעהויבן מיר די מחלוקת פונעם ספר, אבער דער ספר איז געווען געדרוקט און געדרוקט און געדרוקט. מ'קען זיך נישט פארשטעלן, כ'האב געדרוקט דעם ערשטן מאל 5000, דער דרוקער האט געהאט צוויי אלטע ליובאוויטשער זיי זענען נאך געווען חסידים פון רבי יוסף יצחק, אלטע רוסישע אידן, באלשן, אין איסט ניו יארק, סאדערהעם איז געווען דער דרוק, זיי האבן מורא'דיג מכבד געווען, שרייט ער מיר רבי! איר האט דאך א מאבד עצמו לדעת 5000 ספרים, ווען וועט איר עס קענען פארקויפן? מיר דרוקן נישט, זאגט ער, ליובאוויטש דרוקט נישט מער ווי 1000 ספרים, ביי אונז ס'בליגט נאך דארט 5000, וואס איך אונז ווילן די געלט, אדרבה, אבער מ'האט דאך א מאבד עצמו לדעת, און אוודאי און אוודאי ס'איז נישט געגאנגען, איך האב געהאט דארטן א אינגערמאן, אין 2 חדשים האט ער מיר עס אלץ פארקויפט, אזוי מיט די געלט האב איך געקויפט דעם בנין, דאס האט געהאט דער בנין. ס'קאסט א דאלער צו פארקויפן פאר 2 דאלער, און אזוי האב איך געהאט די געלט, 5000 דאלער, נאכן 5000 דאלער האב איך פארדינט אין א דין תורה, אזוי 10,000 דאלער געהאט א דאון פעימענט פאר סעמעסטער, אזוי האב איך געמאכט די ערשטע שיעור, און דאן האט זיך אנגעהויבן, און דארט איז געווען אזויפיל אזויפיל מחלוקת, און נאך א ספר, יעדן ספר נאך מחלוקת, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן ס"א, אז אז מ'מאכט א ספר, אויף יעדן ספר איז דא מחלוקת, נאך א מחלוקת, אזוי איז אנגעהויבן מחלוקת, ביז מ'האט נישט געקענט ליידן, נישט געקענט רעדן מיט מיר, און אויסגעטראפן אויף מיר, און צוביסלעך האט אזוי אנגעהויבן אריינצוגיין דעם רבי'נס זאכן אין דער וועלט, ברוך השם. כ'מיין נאר איין שטיקעלע נאר, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן ק"ז, אין די וואכעדיגע סדרה, כי תצא למלחמה על אויביך, אז וועסט ארויסגיין אויף א מלחמה, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו הוי' אלקיך בידך ושבית שביה. פשטות איז, ווען מ'גייט אויף א מלחמה, איז זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער העלפן, זאלסט נאך כאפן, נישט נאר דאס, זאלסט נאך פאנגען, פאנגען ושבית, און קומט די פרשה יפת תואר, יא. הן דער רמב"ן הקדוש, הן דער אור החיים הקדוש זאגט אויכעט א מורא'דיגע זאך, כי תצא אז מען קומט ארויס, א נשמה קומט ארויף פון יענע וועלט, זאלסט וויסן שוין א מלחמה איז דא איז אויף די וועלט איז מען איינגעשטעלט, אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש רעדט פון דעם אריין, אז מען קומט ארויס פון יענע וועלט, א יונגל ווערט געבארן אויף די וועלט, איז שוין דא א מלחמה, נו, טייטשט אריין און דא איז הוי' אלקיך בידך, דער רבי טייטשט א מורא'דיגן אינטערעסאנטן טייטש. כי תצא למלחמה אויביך, ווער איז דער אויביך? זאגט דער רבי, א יצר הרע. איז וואס איז א יצר הרע? מורא'דיג אינטערעסאנטן טייטש וואס דער רבי טייטשט, כי תצא למלחמה על אויביך, ווער איז דער אויביך? א יצר הרע. ונתנו הוי' אלקיך בידך, דאס הייסט אז דער באשעפער, דאס הייסט אז דער יצר הרע עט איבערגעבן דעם אייבערשטן אין דיינע הענט, וואס הייסט צדיק מושב ביראת אלקים, דער יצר הרע עט דיר צורעדן, דו ווייסט, נארן באשעפער, באשעפער, דער באשעפער איז ביי דיר, באשעפער איז ביי דיר, באשעפער איז ביי דיר, און א גאנצע צולייגער, נאכאמאל דער באשעפער און דער באשעפער ביי דיר. זאגט די תורה הייסע ונתנו ושבית שביו, זאלסט אים, ער וויל דאך דיר כאפן, א וואס אז דער באשעפער איז שוין ביי דיר, איך דארף שוין נישט גארנישט, איך האב שוין דעם באשעפער, איך האב שוין דעם באשעפער אין די הענט, און אלץ נאר דער באשעפער. זאלסטו וויסן ושבית שביו, כאפ אים מיט וואס ער וויל דיר כאפן, דו ווילסט מיר כאפן אין גדלות אז איך בין שוין ביי באשעפער איז שוין ביי מיר, באשעפער איז שוין ביי מיר, זאלסטו אים כך זאגן, ווי אזוי קען איך זיך איינרעדן א באשעפער ביי מיר, ושבית שביו, מיט דעם אליין וואס דו ווילסט מיר כאפן, ונתנו הוי' אלקיך בידך, איך האלט שוין דעם באשעפער אין די הענט, צדיק מושב ביראת אלקים, איך בין דאך שוין א צדיק, ווייסט איך רעד דאך נאר פון באשעפער, בין דאך א צדיק, ושבית שביו, כאפ אים מיט דעם אליין, זאג אים א מינוט, דו ווייסט, אין אני והוא יכולים לידור, ביים אייבערשטן שטייט, די גמרא זאגט אין אין דער רבי צייכנט נישט אן, אבער די גמרא אין סוטה, אז א מענטש האלט יא איך און איך און איך און איך און איך און איך און איך נאר מיך איך און מען רעדט שוין פון באשעפער און באשעפער, מיין איך דאך איך האב דאך שוין דעם באשעפער אין די האנט, כאפ אים מיט דעם אן, ושבית שביו, כאפ אים מיט דעם אליין זאלסטו אים כאפן, דו גייסט מיר איינרעדן דעם באשעפער מיר, איך בין דאך אזוי ווייט בתכלית הריחוק, און דאס טייטשט דער רבי כי תצא למלחמה על אויביך, און אז דו גייסט ארויס אויף דיין אויף מלחמת היצר, ונתנו הוי' אלקיך בידך, ווער? דער יצר הרע גיבט איבער דעם באשעפער אין דיינע הענט, כ'האב דיך איינגערעדט אז אז איך בין שוין, איך רעד שטענדיג פון באשעפער, איך דארף שוין גארנישט, נאר דער באשעפער און ווייטער באשעפער, און ווידער דער באשעפער, שוין בין איך דאך שוין אני ואפסי עוד, איך רעד זיך שוין נאר פון באשעפער, זאלסטו וויסן ושבית שביו, כאפ אים מיט דאס וואס דו ווילסט מיר כאפן, וואס גייסט מיר איינרעדן א באשעפער ביי מיר? אין אני והוא יכולים לידור, גמרא זאגט אשכון את דכא, עני את דכא, א איד איז נעבעך צעבראכן, אה, דארטן איז די שכינה, אבער רעדט זיך איין אז דו ביסט שוין א בעל מדריגה, זעהט מען דער אמת פון רעבן, וואס איז דער אמת פון רעבן? א טייטש, א מורא'דיגע טייטש, דער אמת פון רעבן איז, א איד דארף שטענדיג וויסן אפילו דער רבי נתן איז מאריך אין דעם אסאך הלכות אפילו א מענטש ער לערנט שוין און דאווענט שוין און פירט זיך אויף ערליך דארף ער שטענדיג וויסן אבער אבער איך בין נאך נאך מורא'דיג ווייט אבער איך בין נאך מורא'דיג ווייט די מינוט וואס א מענטש האלט שוין איך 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 און דאס איז ושבית שביו, כאפ אים מיט דעם וואס ער וויל דיך כאפן, ער האט דיך איינגערעדט, ונתנו הוי' אלקיך בידך, אז ער האלט שוין אן דעם באשעפער, ושבית שביו, כאפ אים מיט דעם, זאג אים וואס רעדסטו מיר איין, איך בין דאך אזוי ווייט, דער רבי טייטשט דעם פסוק שויתי הוי' לנגדי תמיד, א מענטש דארף טאקע אינזין האבן באשעפער, אבער לנגדי תמיד זאגט דער רבי, ער שטענדיג זיך וויסן אז דער אייבערשטער איז א, דער רבי זאגט בבחינת מתנגד, א מענטש וויסן אז דער באשעפער דערווייל איז דיר א מתנגד, אבער דער באשעפער זאגט אז דו ביסט נאך זייער ווייט. וואס הייסט? א מענטש דארף שטענדיג וויסן וויפיל דו האסט געלערנט און וויפיל האסט געדאווענט, זאלסטו וויסן, רעד זיך נישט איין דו ביסט שוין א בעל מדריגה, און דאס דאס איז א מורא'דיגע האקעלע זאך, ווייל פון איין זייט מוז מען האבן מורא'דיגע התחזקות, א מענטש דארף וויסן אז באשעפער איז מיט מיר מלא כל הארץ כבודו, און דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ז', ס'דא צוויי מדריגות, דא מלא כל הארץ כבודו, דאס איז פאר דרי מטה, א מענטש א צעבראכענער מענטש, וואס איך בין זיי נישט צעבראכן, באשעפער איז מיט דיר, נאכדעם איז דא א מדריגה, א העכערע מדריגה, אז. איה מקום כבודו, ווי איז דער באשעפער, וואס רעדסט זיך איין, יא איך ווייס שוין, ווי, וואס ווייסטו, דאס דער צדיק דארף רעדן מדור מעלה ומדור מטה, דור מעלה וואו ער רעדט שוין אזוי אלץ א מינוט, ווי האלטסטו, רעד זיך נישט איין, דו האלטסט שוין ביסט אויף א מדריגה, איה מקום כבודו, ווי איז דער באשעפער, טייטשט דער רבי דאס איז דער אליעזר מיט יהושע אליעזר איז עין לא ראתה אלקים מתורתך יעשה למחכה לו ראשי תיבות, אז וואס דו דו האלטסט שוין ביי מדריגה מען קען דאך גיין העכער און העכער און עין לא ראתה אלקים מתורתך יעשה למחכה לו, דאס איז די ראשי תיבות פון אליעזר. דער מדור מטה איז יהושע איז הקיצו ורננו שוכני עפר, יהושע. פשוט אז וואס אז פון די אנדערע זייט גייט ער שיורד לכל מקומות המטונפים, ער לאזט זיך אראפ צו די נידעריגסטע מדריגות, אבער מען מוז האבן די צוויי, פון איין זייט דארף א מענטש זיך מורא'דיג מחזק זיין, מיט א ברוך השם, מקורב צו אזא רעבן, דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן קע"ז, אז איר דארפט זיך זייער פרייען איר האט אזא רעבן, מען דארף זיך מיט דעם מורא'דיג מחזק זיין, און פון די אנדערע זייט דארף מען וויסן, זאג. דו האלטסט שוין אזוי ביסטו, לאמיר זעהן, לאמיר זעהן, א מענטש ווערט היינט א ברסלב'ער חסיד, ער ווייסט נעבעך פון זיין לעבן נישט צו זאגן, ער ווייסט פון זיין לעבן נישט צו זאגן, בפרט די בעלי תשובה, גרויסע זאך, תשובה איז א גרויסע זאך, האט לאנגע צוויי לאנגע פאות מיט א ווייסן קאפל אנגעטון און ער טוט נאך א שטריימל קאפטן מיט א גרויסן ביבער הוט, קומסטו אן און ער זאגט שוין אויך דעות רעבן דו ווייסט פון דיין לעבן צו זאגן אז מען דארף לערנען, אז מען לערנט אז מען לערנט קען מען, אז מען לערנט נישט איז דארף מען האבן די צוויי זאכן דארף מען האבן, איין זאך דארף מען וויסן אז איך ווייס נאך גארנישט, דאס וואס דער רבי טייטשט כי תצא למלחמה על אויביך, וואסערע אויביך? וואסערע יצר הרע? נתנו הוי' אלקיך בידך, דו ווייסט דו האלטסט שוין דעם באשעפער, איך רעד דאך נאר נאר פון באשעפער, ביי מיר נאר דער באשעפער, איז דאס שוין וויסן שבי כאפ אים ביי דעם וואס דו ער וויל דיר איינרעדן, רעד זיך נישט איין דער באשעפער, ביסט דאך נאך אזוי ווייט, נאר דו האלטסט אין איין רעדן, דאס איז דער דער לימוד, א מורא'דיגע טאקע דאס לימוד, א מענטש דארף וויסן באמת ביי זיך. די שכינה רוהט נישט נאר אין א פלאץ וואס איז נידריג, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש און אלע אלע תלמידי בעל שם, און דער הייליגער רבי ר' מיילעך זכותו יגן עלינו רעדט פון צוויי נקודות, די גאנצע רבי ר' מיילעך רעדט דאס פון באשעפער און דעם צדיק, דער צדיק, דער צדיק, האלט ער אין איין רעדן פון דער צדיק איז ביי זיך צובראכן, דער צדיק און וואס מער ער איז מכיר דעם באשעפער איז ער מער צובראכן ביי זיך, און נאך מער מכיר איז ער ביי זיך נאך מער צובראכן, ביז א מענטש אז ער האלט אז אז איך בין די נידעריגסטע נשמה וואס דער אייבערשטער האט נאר באשאפן, ווייסט האט באשאפן אזויפיל נשמות פון פון בריאת העולם ביז ביז סוף העולם, אלע עולם הנשמות וואס איז געווען אזוי ווי נשמה, איז נאך נישט געווען אזא נידעריגע נשמה ווי איך. דאס איז דער שלימות א איד דארף קומען זאל זיך וויסן אז אזא נידעריגע נשמה ווי איך איז נאך נישט געווען באשאפן. נו, א מענטש איז ביי זיך אזוי צעבראכן, איך בין דער אז נאך נישטא, און פון דעסטוועגן האט מען נאך אויך די תקנה. אבער מען דארף האבן דאס שטענדיג פאר די אויגן, פון איין זייט מען זאל וויסן איך בין נאך נישט, נישט איך בין נאך נישט, און מען נאר דאס, פון די אנדערע זייט טאר זיך נישט מייאש זיין, טאר נישט אויפפאלן, מען זאל גיין ווייטער, מען קען רעדן ביז אינדערפרי, אז דאס איז תורה ו' וואס דער רבי רעדט, אז דאס איז דער גאנצער כוונת אלול, אני לדודי ודודי לי. דור מעלה דור מטה, עסק שמים שמעת. גייסט אין א הויכע מדריגה, וויסן די באשעפער איז אויכעט דארטן, ווייל דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק ב' סימן פ"ב, אמאל א מענטש פון רוב אור, דאמאלט דייקא גייט ער אוועק, ס'בלענדט אים די אויגן. אם עסק שמים שמעת, וויסן די באשעפער איז אויכעט דארטן. והציע שאול ינקה, אפילו חתונה והציע שאול פלעגן זיי אליין טייטשן, האט זיך אויסגעבעט א בעט, שוין איך שוין פון שאול תחתית למטה. זאג נישט אזוי, פון דארטן קענסטו אויך, דאס איז די גאנצע כוונת אלול, פון איין זייט דארף א מענטש וויסן. אז איך בין גארנישט, ווייסט דעם אמת, ווען א מענטש קוקט זיך גוט אין שפיגל וועסטו זען ווער דו ביסט, וועמען פאפסטו מיט דיין מיט דיין דאס, פון די אנדערע זייט דארף מען זיך זען צו דערהאלטן, נו, כ'בין טאקע דער נידעריגסטער אבער איך נוץ אויך תשובה, אבער דאס דארף מען גוט אין זיך ארייננעמען, דאס איז א טייטש, א מורא'דיגע טייטש פון רבי'ן, אין רבינ'ס ווערטער ליגט דער פירוש הפשוט, דער רבי האט אריינגעלייגט אין דעם פסוק דעם פירוש הפשוט, כי תצא למלחמה על אויביך, גייסט ארויס אויף א מלחמה ווער דער אויביך? דער יצר הרע, וואס איז א יצר הרע? וואס איז א יצר הרע? ונתנו הוי' אלקיך בידך, ער זאגט אז דו האסט שוין דעם באשעפער, נו, ס'איז א העכערע מדריגה פון דעם, א מענטש רעדט נאר מיטן באשעפער און ווארט אויפן באשעפער. והשיבית שבי, כאפ אים מיט וואס דו ווילסט מיך כאפן, דו גייסט מיר זאגן איך האב שוין באשעפער, איך בין דאך אזוי ווייט, איך בין דאך א פאפער, איך פאפ דאך אפ דעם ד ד ד ד ד. נו, דאס איז דער אמת פון רבי'ן. פון איין זייט דארף א מענטש וויסן איך בין גארנישט מיט נישט, פון די אנדערע זייט זאל זיך מחזק זיין אז מען האלט אין דעם, דאס איז דער אמת, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זוכה זיין צו קומען צו דעם און מען זאל זיין אמת'ע ערליכע אידן.